Tere! Tänapäeva maailm on juba kord sedasi seatud, et me kõik oleme kogu aeg liikumises. Tööle, koju, lasteaeda, trenni, maale, vanaema juurde jälle tagasi. Selge, et me vajame mugavat ja läbimõeldud transporti. Aga ka keskkond vajab hoidmist. Ma seisan praegu ühe väga suure tünni otsas, mille sees on 6 miljonit liitrit diiselkütust. Tänases erisaates uurime, kas tuleviku kütus sisepõlemismootoritele on tõesti juba pärale jõudnud. Seisame siis Kärkna vedelkütuse terminalis, mis on juba sinna aastast 1968. Aga meie pere käes on see kogu see kupatus olnud juba aastast 1994. Seega mina olin siin nüüd 6-aastane poisik, kui ma siin sain siis juba mahuteid värvida ja muru niita, nii et isenest see ajalugu ja üldse see lugu on päris põnev. Selles Kärkna vedelkütuse terminalis me hoiustame Eesti riiki tulevaid vedelkütused, lisaks ka asub siin ka siis strateegiline vedelkütuse varu. Aha. Kui Eesti riigil juhtub mingisugune hädaolukord või ütleme, kriisisituatsioon, siis päästjad, politseinikud, kõik sellised operatiivsõidukid saavad siis oma kütuse Eesti varude keskuse käest nendest neljast ilusest kenast mahutis siin. Kokku asub siin siis 24 miljonit liitrit Eesti Vabariigi strateegilist reservi. Lisaks strateegilise reservi haldamisele on terminal üks kahest Eesti suurest tanklaketist, mis müüb tavalise diislikütuse kõrval ka uue ajastu diislikütust HVO-d. See on kütus, mille ümber on palju küsimusi, sest varasemad peolisandiga kütused on inimesed ettevaatlikuks teinud. Aga tootjad ja edasimüüjad ütlevad, et HVO on vaated paremgi kui tavaline diislikütus. Rääkida hästi lihtsalt, siis tegemist on hüdrogeenitud nii-öelda teise põlvkonna diislikütusega. Ehk siis, HVO tegelikult on tal nii-öelda rahvakeelne nimetus, et see on ingliskeelne hydrotreated vegetable oil. Ja tegelikult vegetableid seal enam nii palju sees ei ole. Et tänapäeval on juba jäätmed, kõik igasugused nii-öelda waste ingliskeeles, et muidu ta ei saaks olla ka teine generatsioon. Et kui me rääksimegi sellest... Mitte ainult oksarisu metsast? Mitte oksarisu, seal me räägime kõik jääde. Tegelikult on seal kasutatud toidu, õli, mingid veetikad, igas sünteetikad, mis üle jääb. Ja see siis nii-öelda ringmajanduse korras siis hüdrogeenitakse taaskord kütusteks, mis me siis jälle taaskord mootoritesse paneme. Selles mõttes ta on natukene sarnane meie tavapärase biodiisliga, mis sisuliselt ka tuleb taimeõlidest. Ainukeseks erinevuseks on see, kuidas teda on töödeldud. Ja ütleme, selles mõttes on HVO tegelikult palju sarnasem tavadiisliga kui biodiisliga. Sest biodiislile selleks, et teda natukene stabiliseerida, pannakse juurde veel teine osa, mis tavaliselt on siis mingisugune alkohol, näiteks etanool, metanool, ehk siis sisuliselt piiritusega. Ja see on peamiselt siis just selleks, et teda stabiliseerida. Samas vesinik töötlemine sisuliselt võtab selle rasva või õli ja töötleb ta täielikult selliseks, kus ei ole ühtegi lisamolekuli peale vesinikku ja süsinikku. Ehk siis ta teeb täiesti sarnaseks oma iseloomult selle aine nüüd tavadiislile, ehk siis fossiilsele diislile. Ja ainukene erinevus on tegelikult see, et ta on lähtub siis mingisugusest taastuvast ressursist, selle asemel, et kasutada mingit fossiilset ressurssi. Terminalil on vedelkütuselaod Tallinnas ja Tartus, lisaks veel 47 tanklat teenindusjaama. Aga ka oma enda isiklik labor, kus kõiki kütuseid kontrollitakse ja testitakse. Nii ka HVO-d. HVO-d ikkagi peame testima ja vaatama ja alles hoidma, et tegelikult on ta värvitu, lõhnatu,
suhteliselt tõhnat produkt, eks, et näeb välja nagu vesi, mida sõidan ja auto liigub sama hästi kui mitte paremini kui tavaline fossiilse kütusega. Ma võtan väikse lonksu võtta. Võta, võta. Tõesti mitte mingit lõhna ei ole. Enne diisli lõhna me teame kõik siin värvi vahe on juba. Diisli lõhna on diisli lõhna, seda ma tunnen lapsepõlvest juba. Koostiselt nagu tavadiisel, aga lõhnatu, värvitu ja märkimisväärselt keskkonnasõbralikum. Kuid neid inimesi, kes ainult keskkonna jalajäljele mõtlevad, on kõigest käputäis võrreldes selle seltskonnaga, kes muretsevad enne kõike ikka selle üle, kas ja kuidas auto töötab. Kus selles vanadest autodest rääkides, siis mul teine auto on üks vana transporter, veel see 2000. Algusest, ehk siis see sööb kõike. Absoluutselt kõik õlivahetustest tekinud vana õli. Nüüd küll ilmselt keskkonnahoidjad on väga pahased mu peale, aga ma kallan selle teistpidi paaki, ma sõidan selle läbi. Aga no see tekitab tahma ja sellest asja, siis mul on tekkinud väga praktiline probleem, et ma ei saanud viimaselt ülevaatuselt esimese korraga läbi, sest summutist tuli tahma liiga palju välja. Jällegi, maailma mastaabis ei ole hullu, sest see auto on kord juba toodetud, selle kütuse kulu on rahulikult sõites samaväärne uutega, eks ole, aga näed, summutist tuleb must tahm välja. Ja mis ma siis tegin? Tankisingi ühe paagide HVO-t, sõitsin selle läbi, tankisin järgmise peale ja läksin ülevaatusele ja tahmasusega öeldi, et see on nagu praktiliselt uutega võrreldav auto. Ehk siis reaalselt sa oled selle katse ära teinud ja see töötas, et see töötas, HVO jah. Ei tahma. HVO, no eks ta mingil määral ikka tahmab, eks ole. Aga mitte nagu, sellisel määral. Aga mitte sellisel määral, et ühesõnaga sobis väga hästi selleks, et see vana auto mootor nii-öelda läbi pesta ja ülevaatusel heitgaasest läbi saada. Ja no see mootor töötab ka paremini, et see ongi selle asja point, et ta põleb puhtamalt. Vähemasti ühe masina peal on tõestatud, et HVO mitte ainult ei ole keskkonnasõbralikuma jalajäljega kütus, vaid aitab ka vähendada auto enda keskkonnajälge läbi selle, et õhku paiskub vähem tahmaosakesi. Aga nagu jäljesaate vanasena ütleb, kes ei kontrolli, see võib sõita trollis. Me asume nüüd läbi viima ühte testi, mis ei anna mitte mingisugust teaduslikku alust teha põhjalike järeldusi, küll aga on väga põnev inimestele, kes on nagu mina ja kasutavad siis tõepoolest hästi vana ja väga suure läbisõiduga diiselmootoriga autot. Ja miks mitte ka neile, kes siis kasutavad juba tutikat diiselmootoriga autot. Meie mõõdame täna siin Tehno ülevaatuses ära nende autode heitgaasid ja seejärel tangime selle auto täis HVO-d. Ma sõidan sellega edasi üks 500-600 kilometrit ja seejärel me mõõdame uuesti ära selle auto heitgaasid. Ehk siis saame teada, kas uue generatsiooni kütusel on mingi reaalne efekt või ei ole. Nii, me teeme siis ära selle tahmatesti ja minu auto läbisõit muuseas on praktiliselt 444 000 kilometrit. Poolest miljonist ei ole palju puudu. Nii hea tulemus, mu pole midagi teha sellega. Üks viis, kuidas oma vana auto keskkonnajalajälg väikene hoida, on teda korralikult hooldada. Nagu näha, siis Heidi seda teeb. Mis siis, et vana ja korduvalt remonditud mootor vahel tagant sinist tossu välja ajab. True Avensise heitgaasid on ootamatult, aga siiski mitte parandamatult madalad. Kuidas aga läheb tutikal Seattle? Nii, esimese mõõtmise tulemused. Nagu võis arvata, siis 10 000 kilometrit läbi sõitnud Seat on, annab siis välja 0 tahmaosakest 1 kuubmeetri õhukohta. Aga minu püss ütlesid mulle ülevaatuse mehed, et ühelgi juhul müüja ei tohi nii heade heitgaasidega vana autot pole nad ammu näinud, annab välja 0,15 tahmaosakest 1 kuubmeetri õhukohta. Huvitav, kas see HVO teeb asju paremaks või jätab samaks. Kas see tavadiislil ja ütleme siis sellel HVO-l on ka mingisugune keemiline vahe selles mõttes, mis põhjustaks näiteks mootori ütleme, kulumist või soodustab mootori kulumist, et üks on nagu kredam. Selles mõttes ei ole tegelikult mingisugust vahet. Absoluutselt. Et noh, ainukene erinevus ongi tavadiislil see, et seal on neid kergemaid fraktsioone tegelikult natukene sees. No, sisuliselt bensiinifraktsiooni. Mm-hmm. Nagu. Et HVO-l see puudub. Et tal on ikkagi kõik väga pika ajal, aga molekulid ja selle tõttu tal ka igasugune lõhn puudub.
kas sa ise oled ka proovinud oma autosse panna seda HVO-d ja kui sa oled pannud, kas sa oled tajunud mingit vahet, mingit õnnetunnet ja vastust? Kas sa julgeksid seda soovitada näiteks ka meie vaatajatele? Keemikuna kindlasti julgen soovitada vaatajatele. Kahjuks mul enda auto on hübriid, mis diislit ei kasuta. Ja ma olen ka uue autoga sama katse teinud. Et mul oli üks Volkswagen Crafter Kaubik. Ja jah, hetkekulu on tal suurem, sest et kütteväärtus on väiksem. Aga pika distantsi peale tuli keskmine kütusega umbes 0,5 liitrit sajale väiksem. Ja seda just seetõttu, et tahma oli vähem, TPF-filter pidi vähem tööd tegema, neid põletustsükleid tuli vähem. Ja no, pikas plaanis oli hea. Aga rahakotile käib saab ikkagi nagu vastu. Kui selle HVO näeval meil on olemas väga tugev alternatiiv maailmas diislikütusele, millega me saame oma jalajälje praktiliselt ühe toote asendades teisega väga kiire perioodiga muuta peaaegu süsinikneutraalseks. Kas see mingi uus siis täitsa nagu uus asi turul, et inimesed ei ole eriti vist kuulnud HVO-st teise põlvkonna diislikütus? Tegelikult ta on olemuselt ei ole uus. Ei ole uus. Hakati tootma juba 2000 aastate keskel. Aga see toode on lihtsalt niivõrd kallis ja me, ütleme, mõned riigid, kes liiguvad selles kliimatempos nagu oluliselt kiiremini, siis nemad on juba seda kasutanud ikka 10 aastat peale. Aga kuna nõudlus sellise toote järgi maailmas on enneolematu kiirusega kasvamas, siis see hind vastab ka sellele suurele nõudlusele paraku. Et tänasel päeval on ta kuskil 20-30 senti liitri kohta kallim. Aga väga, väga suur osa ettevõtted, eriti äriettevõtted, on hakkanud seda juba kasutama, kuna neil on nii-öelda, kui me räägime transpordi ettevõtted, siis neil on juba nii-öelda hanke nõudes sees, et nad peavad oma jalajälge vähendama nende autovedudega ja siis nad kasutavad HVO-d. Uurib jälg, millised potentsiaalid on uue generatsiooni diislikütusel HVO-l, mida Eestis julgeb lisaks terminalile täiskonsentraadis veel müüa kõigest üks tanklakett, Neste. 2018. aastal see biokohustus nii-öelda Eestis sai seaduseks, siis hakati blendima erinevad biokütuseid, et algusaastat... Ma täpsustan, blendima on segama siis. Segama, ja, blendima, jah. Kütused see on segama. Jah, kütuse terminiks. Et, kui algusaastatel siis blenditigi seda FAMET ja UKOMET, mida tarbjale nad väga ei meeldinud, siis pidi see B7 märgistus olema ja talvelda või... See nagu... oli see, mis pihustid nahka keeras. Just, see oli see pihustid mõjutada kõike neid, siis mõned aastad hiljem see siis nii-öelda Eesti, kuna Eesti tarbija oli hääletanud maha selle esimese generatsiooni biokütuse, siis hakati blendima HVO-d. Et ma julgen väita, et cirka pooled Eesti suurimatest kütuseettevõttest on seda HVO-d seganud või blendinud enda kütuste siis, et kliimaeesmärke täita. Ja tegelikult suur osa Eesti inimesi on sõitnud täna selle HVO-ga blenditud kütusega juba aastaid enese teadmata. Et, üldiselt on ta sees aastaringselt, aga mis on HVO puhul ongi nagu väga hea omadus, et ta parandab tegelikult diislikütuse külmakindlust. Et tema nii-öelda ägustumise filtreerimispunkt on oluliselt kõrgem kui võib-olla tavaliselt talvisel diislikütusel. Et seal on isegi, me räägime, -40 kraadist ja samamoodi on ta teeb mootor oluliselt puhtamaks, sest külmkäivitus on talvel, ta pigem HVO soodustab seda. Ja tegelikult ju katse on õnnestunud hiilgavalt, et ei ole küll nurinat kuulda, et HVO kütustega oleks mingisugune probleem olnud. Et selles mõttes on ta Eesti turule tuttav, kuigi tarbija ise seda ei tea. Terminal müüb HVO kütust Re-diisli brändi all ning meie testi raames tangib Heidi seda oma Toyotasse järgneva paari nädala jooksul ja sõita talle meeldib. Vahepeal on tarvis käia mitu korda Tallinna ning Saarema vahet ja isegi üks mitmepäevane Soome reis ette võtta. Nii, mis siis ikka? Mul on oma vana diiselkütus siin autos sees 50-60 kilometri jagu. Paneme ta Re-diislit täis. Terminal müüb ja meie oleme seal ära brändinud oma Re-diisli brändi all. Ja tarnime seda kaupa, ostame seda Euroopast.
erinevatest riikidest, Saksamaast, Hollandist, Itaaliast, et samamoodi ka ostame seda Soomest. Et... Eestis on erakliendil HVO tarbijate seas veel üsna väike osa, sest mitukümmend senti liitrilt kallim kütus paneb valikut hoolega kaaluma. Küll aga on klientideks transpordiettevõtted, kes peavad muutuvas seaduseruumis oma CO2 näitajaid alla tooma. Tihti peale hangetes kohustus kasutada taastuvtoorainetest tehtud kütust. See on võibolla selline hea nii-öelda motivatsioon ja initsiatiiv on ju riikide poolt, et sul on kohustus, sa saad sellest hirmust üle, et tegelikult on väga kvaliteetne asi. Tavatarbija puhul eks siin mängib rolli hind on ju ja kahjuks meil siin Eestis on vähe hoovasid, millega seda hinda alla tuua. No üks asi on hind, aga teine asi on ka teadlikkus. Inimene eelistab ökotoitu sellepärast, et ta saab aru, et see on talle kasulik. Et kindlasti on ka keskkonnaga sama, et mida saab selle teadliku tõusuks teha. Et liiati meil on halb mulje ees nende eelmise generatsiooni biokütuste osas. Ma usungi, et siin ongi see võtmekoht, et see eelmise generatsiooni biolisand või nii-öelda biokütus on ära rikkunud inimestel selle nii-öelda, või noh, tekitanud suure hirmu. Eks me natuke selleks teerajajad oleme, et võib-olla ühel päeval see reediisel asendab terve fossiilkütused. Eestis ju hetkel 70% kütustest, mis läheb ringlusesse, on diisel. Et kui me seda küsimust ei suuda ära lahendada, siis on keeruline. Ega need võib-olla muud alternatiivid võib-olla on ka olemas, kui me räägime gaasist ja elektrist, aga kui me räägime, et meil on olemas taristu, meil on olemas tehnikabusside näol, me peab suuri investeeringud tegema, saame kohe oma jala jälle oluliselt väiksemaks, kui meil nii-öelda ajalooliselt on olnud. Me ei pea tegelikult autos ümber vahetama, me ei pea elektriautos ostma. Me saame minna põhimõtteliselt CO2 neutraalseks kohe täna. Selles suunas, et autosid oleks üleüldiselt vähem, vanad autod lõpuni kasutatud ning sõidukite CO2 heide võimalikult pisike, asub meid lähiajal tüürima ka automaks. Üks asi automaks, teine asi on ikkagi selle sama toote aktsiis. Täna me võrdsustame selle diislikütusega, aga miks? Küsimus on miks, et ta on ju hoopis parema jalajäljega ja see ei ole ju selline pahe, mida siis maksustada täis summaga. Et ma näen küll, et see AVO-l võiks olla ideaalis võiks olla see aktsiisimaks nagu oluliselt madalam, et seda toodet soodustada ja vähemalt võib-olla siis maksustada ta diisli hinnaga võrdseks näiteks. Et ta ei ole kallim toode elam, tal on lihtsalt madalam aktsiis ja rahvas liigubki selle toote poole. Ma ei tea, kas siia maani saadaks aru, kas me räägime planeedi päästmisest või me räägime inimese tervise päästmisest, sest tegelikult neil väga palju pistmist ei ole. Et kui me tahaksime planeeti päästa, siis me peaksime sõitma kõik diiselmootoritega, sest et kütusekulu väiksem sama võimsuse juures ja süüsihappegaase heide ka selle võrra väiksem. Aga tervist säästes siis ikkagi mingi elektrisõiduk on parem või? Tervist säästes absoluutselt. Ja siin, kui sa küsid niimoodi, et kas me peaksime neid ostma ja mida me ostma peaksime, siis kindlasti ei saa mööda vaadata kasutusharjumustest. Muutuvad ajad, muutuvad harjumused ja oma vajadused saab tõesti iga autoomanik ise üle vaadata. Autospetsialistid soovitavad linna otsadeks kas bensiinimootori või elektriajamega autot, kui aga vahepeal sooviga linnast mõistlikus kauguses vanaema juures käia, võiks kaaluda pistikhübriidi. Diiselmootoriga auto sobib pikkadeks otsadeks. Inimeste muutuvad tarbimisharjumused on hästi näha, kui vaadata kaasaegsete tanklakettide ärimudeli poole. Viimasel ajal eelistab klient tanklat, kus ta lisaks kütusele saab head toitu, kvaliteetset kohvi ning ennast korraks mõnusalt sirutada. Kas on mingisuguseid aspekte, kuidas üks tanklakett saab ennast keskkonnasäästlikumaks teha? Just võib-olla vaadates seda nagu poe ja siis seda meelelahutuse poolt nii-öelda või mugavuspoolt? No meie, kui ütleme toidu osa, siis üks asi on see, et meil on ka kohvikutega jaamad, kus me pakume siis päevapraade. Et see toit, mis võib-olla kiiretoid osast üle jääb, et me alati saame seda kasutada ära kohvikutes. Kulu on tegelikult üsna minimaalne, et eks see annab meile sellise kerge konkurentsieelise ja on ka sellise säästlik ja efektiivne. Nii, suur tõ
tõe hetk on sündimas. Tegelikult on sedasi, et ma olen selle HVO kütusega sõitnud nüüd 4,5 paaki, võib-olla isegi 5. Ja kokku tegin matemaatikat, kirjutasin ja pildistasin enne näidud üle. Olen sõitnud 1891 kilometrit HVO kütusega ja kohe saame teada, mis see tehno ülevaatus siis meile nüüd näitab. Ootused on igatahes kõrged. Saad aru, see läkski alla nagu. Mulle Tartus, kui ma seda esimest mõõtmist tegin, öeldi, et ta on 0,15, mis oli väga hea selle auto kohta, aga 1800, peaaegu 2000 kilometrit hiljem ja ta tõepoolest läheb alla nagu. Vau! Wow. Mul oleks nagu mingist, ma ei tea, eesti keele kirjandist läbi saanud just väga kõrgete punktidega. Vägev. See võib olla inspireeriv küll väga paljudele vanade autode omanikele. Sest et planeedi päästab see, kui sa jätad uued asjad tootmata ja kasutad vanu, hoiad neid liikluses, aga selle eeldus on see, et autost tuleb korralikult hooldada. Eks aeg annab arutust, mis saab sisepõlemismootoritest ja kütustest, mis sinna sisse voolab. Aga võimalusel tasub juba täna eelistada seda kõige keskkonnasõbralikumat varianti. Kohtumiseni nädala pärast.